Oke, selamat pagi dari atas. Oh, maksudku kita di atas melihat ke bawah. Wih, Poros Kalumpang sudah mantap sekali, guys. Kita pantau dari atas sekitaran jalan polos dari Salussong ini ke Kawasik. Oi, Simin. Kita pantau-pantau dari atas keindahan alam sekitaran Balusu. Kita posisi saat ini di Tongkonan Pangantaran di Lembang Awa Kawasik. Wih, sudah hijau. Kampung sudah sejuk sekali. Kita lihat indah sekali dari Kampung Kawasik ini, guys. Kawasik di Balusu. Simin. Kita mengarah ke titik lokasi Tongkonan Pangantaran. Dan terlihat dari atas juga Tongkonan Parinding di Lembang Awa Kawasik, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara. Indah sekali Toraja. Kita tengok-tengok dari atas. Kita putar-putar di sini dulu. Intip-intip ke bawah ini. Berang. Benar ke mana, Mister Raya? Maksudku dari asal mana? Afrika sama? Afrika Selatan. Na beda te jona mi kong. Eh? Nabi tu matua. Na pura duka masselfie-selfie. Tongkonan Pangantaran ini ke bawah, guys. Saat ini sedang berlangsung perlandakan duku di halaman ini. Perlandakan duku. Oke, bye. Sudah? Ya, tidak berubah jadwal, toh? Iya. Oke. Halo. Oke. Selamat, Dek. Eh? Pangantaran. Pangantaran. Eh? Mangkam. Diperok itu? Iyo. Mangka diperok itu sangat, Bang. Tongkonan Pangantaran. Kirin. Ba, tumbuh mani te rampo te, guys, ya. Mungkin to jolo mi Australia. Afrika. Afrika? Iya, Afrika Selatan. Afrika Selatan. Tamunya Pak siapa ini, Kak? Tamunya Pak Gaib. Itu kah yang tanya kemarin, anu? Kegiatan? Mapai? Sido-sido mami larang, Om. Sido-sido mami. Apa namanya, Tom? Dukunya. Weh, rasa. Rarang duku tu lettena. Yo, dirarang duku tu lettena. Weh, ini yang enak sekali. Busuknya, Le. Weh, ini. Oh, ini teman aku, weh, kosongnya. Dirarang itu beli yang kosona. Manasu mo tu. Sido-sido batu tau labo mi ala le. Puluh bai, bos gue. Apa ya? Puluh bai. Sido-sido batu tau labo mi ala dako le. Iya. Mi sangkara-kara lah, iya, sangkara-kara, Bang. Sama-sama lah. Ah, agim to. Iya, agim to. Mantap. Dari pengka. Ah, labo tu ki. Tara. Ma pergi anu. Inang India, lantu jagone. Oi, sosis. Sarai ko minta ku parang. Mangga mo kami, Om. Iya. Yeah, they are thinking about the war. I say that different, because you're from Europe and then the war in Middle East, Iran, USA, and Israel. Israel is not so far. Yeah, not so far, but okay in your country. I asked about the buffalo, and he said that this morning they sacrificed the buffalo. But they didn't eat in the morning because they have to cook soon to eat for today. And then some pig they sacrifice it. Now they cutting into small piece and then later they put it there and then later distribute it all together to have a lunch. So they will do later mass. The mass leading by pastor or leading by priest, depend of the belief of the priest. Ah, priest. Yeah, priest. So it depends of What do you mean, like pastor? Yeah. Halo, bos, bosku. Sehat-sehat, Pak. Ya, puji Tuhan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Karena berkah. Yes. Gak ada satu, dua, tiga, empat, lima. Ayo, nak, ayo, kenapa ini? Oh, ini, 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 Halo. Halo. Selamat pagi, Kapala Pulio. Selamat pagi juga. Ini apa kami rampo? Oh, sama-sama molo. Iya. Lengkap, le. Siapa di sini itu, anu, tak apa, Pulio maju. Matumbe, matumbe, Om. Oh, oh iya. Bung Epra. Apa? Ketemu lagi, Om. Mana? Ini, guys. Mandakai, mandakai. Saya kaya. Bung Epra. Iya, le, Om. Ada yang dakai dulu. Iya, iya, iya. Sudah mulai padat pelayat nih. Transportasi keluarga sudah mulai berdatangan juga. Informasi bahwa nanti kebaktian, apa, ibadah pelepasan jenazah akan dilaksanakan pada pukul 11 siang. 11 na den mai ibadah. Keluarga yang masih di rumah segera siapkan yang ingin ikut ibadah di Tongkonan Pangantaran. Halo, Om. Nina mirampo tanta sia Om, sia Nene. Oh, ini apa? Mantap tuh. Bangun Lepu Family sudah hadir juga. Iya. Sudah sampai di, oke. Sampai di lokasi. Sudah sampai di lokasi. Iti, sini ko saja, Iti. Iti, sini bang mako. Sini kami di sana. Di sini bang kami ya? Iya. Di situ bang kami. Jalan dong, Tele. Selamat pagi, Bu Guru. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Iya. Jangan lupa. Iya, jangan lupa. Salam interaksi dulu. Iya, salam interaksi. Lipe-lipe kita, guys. Iya. Mana kamu? Ya. Biar ke Pajarikan. Ya. Apa lah? Bisa juga. Oh iya. Mantap. SMP Negeri 2 Balusu. Macam ni. Eh? Tahu apa? Wah, kurang hukum tebos. Apa ya? Oh. Siswa dari SMP 2 ini, guys. Pagi, Kakak. Selamat pagi. Indra Lim, good morning. Halo. Apa kios songka? Rawan ni nang sau tu lokasi ni sau na la taru sau tu. Tijo mai. Tijo mai. Tai taru tu. Terus, terus. Halo. Nyawa berapa mau tuh? Sudah 40, guys. Oke. Matumbai ri Pia? Jangan lupa subscribe. Iya. Dari SD dari mana ini? SD 4 Balusu. Iya. Mantap. Mantap sekali. Apa nama Facebooknya? Hah? YouTube Riapo. Apanya? MMTV? Nanti cari saja. Oh, MMTV. Halo. Wih. Iya, iya, iya. Iya. Oke, baik. Oke. Oke. Iya. Oke, oke. Oke, oke, oke. Eh, makan komi supaya cepat besar. Ya. Tabe' ia to pickup, pamundu bilangan sule. Menghalangi ko bikin masa ko dia tu. Tole pa ia to pickup dio to lalan no. Pamundu bilangan. Udah parkiran dia to tama. Oke. Oke. Iya, selamat pagi buat kita semua. Iya, selamat pagi, ya, good morning. Bersama teman ini, Pas, from Israel. Yes, Israel. Israel. Weh, thank you. Ya, thank you for your welcome. Kita lagi di prosesi pemakaman ini. Oke, baik. Funeral ceremony. Yes. Thank you so much for hosting me. Oke, thank you, thank you. Itu ji. Iya, mari to. Iyo, to. Tam sengana. Tam sengana. Sampai deh. Pagi, selamat pagi ya. Konten di konten ne, konten di konten. Si konten. Oh, Juan. Oh, jambaneku itu. Juan, ini pa konten, si konten. Iyo. Lamu kuarto, halo jamane, Pak. Iya, halo, guys. Halo, halo, guys. Iya. Iya. Hai. Halo, guys. Juan Rakaya. Iya tu bai mi banda sama sia. Bai mangkayu tunu. Saya kan bayar si mana dete. Iyo, susi mi to tu aturan. De komite to alang tu aparat nang ni saya tau bayar si mabaina. Dadi apa lai to? Sangka kita. Tae pa wai mati to. Tae pa. Arma dela di anu tu waina. Oh, nakaresang te jaringan. Apa yang? La mangiri kopi kita, Om, dolo. Oke, baik. Lanjut. Oke, baik. Ya, iri-irisan kopi dolo. Iri-irisan kopi dolo. Ya, gelas. Depan misa', ndete, ai, Agnes. Si onde pale, taruh di sini. Ya. Segala perkara telah tersedia. Belum tersedia. Bos. Op, op. Izin dulu sama Pak Kapolsek. Oh, jabat tangan malah. Oke, mantap. Mantap sekali. Adakah yang bisa di Columbus? Tidak ada. Oh, iya kah? Oh. Itu yang ini. Iya, iya, iya. Mbak Susi. Mbak Susi. No, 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 no. Aku dapat gula-gula. Eh, jangan. Mantap. Kue janda, ini namanya kue janda. Kue apa? Kue janda. Kue janda baru kue. Oh, patalo. Iya. Nalembui kan tau. Minum dulu. Minum-minum dulu, minum-minum kopi. Terus ke dalam. Ke dalam mana? Minum-minum kopi dulu. Ya, mereka di sana kue janda sola kue duda te. Ya. Tiga banding dua. Dipasisola duka ya pale. Ya. Hanya minum air putih biar sehat. Ini Pace. Ini kue janda dengan kue duda. Iya, kue janda dipersatukan dengan kue duda. Iya. Halo. Harol. Oi. Den bengkelna. Tinawar itu apa? Tandera kata jumi lu kota to. Apa na tandena tu? Harol jago. Bagaimana, Om Erpan? Sudah selesai kah pelaksanaan tugas? Iya, hari ini penguburan ponakan terkasih. Penguburan pemakaman. Pemakaman almarhum Bapak Elkias Paling, iya, iya. Biasa akrab disapa Bapak Milan. Iya, Bapak Milan lah. Iya, mudah-mudahan Tuhan berkati cuaca, memberikan cuaca yang baik. Iya, iya. Ya, terima kasih. Kita di mana ini, Om Erpan? Kita lokasinya di mana? Lokasi di Tongkonan Pangantaran Indah, Sikuat Neme Lolo. Oke. Perpaduan Bapak Sampilion Tiballa versus Laisi Dara Paerong. Oke. Oke, baik ya. Iya, iya. Terima kasih. Terima kasih, thank you. Iya. Iya. Bembenni kopi tu tamu, Om. Jaga baik-baik. Ya. Hai, Mister M. Halo. Weh, Juan. Makan kue, guys. Iya, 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 iya. Weh, kasih ke Jerike. Kasih ke Jerike. Oh. Minum-minum kopi dulu, Kanda. Minum kopi dulu. Oke, mantap. Kopi Toraja memang oke. Kopi Lasuk. Kopi Lasuk. Ya. Satu, dua. Kutole pa iatu manna pai misamai. Mako mimbai sibanan dia tu inang tama parenta. Oke, Om. Oma. Di popom sama tu mikan deh. Birra misa. Janda sama kakao. Birra misa atau jandana? Ini jandanya. Iya, itu janda tuh. Ah, bukan, kakao itu. Oh. Dikua ka kue janda sola kue duda tu dipesola jong. Oh, iya, iya, iya. Aduh, duda kute kuala kela. Sipira datu balus 20 ser ketibalong je. Itu paso tinggi sudah balus nanti. Ngapa ri? Matumba ri? Mau membeli. Paso tinggi nomor. Berapa itu balon di sana? Itu ke dia tadi. Kalau 20 mel kan naik. Le tanta. 200 rupiah. Ibaratna na desa ba. Misa ari mi bengkal na tappu mo kurampo. Harus mi lampo le kan. Den, kampai mi nama apa lo me? Oke, baik. Syuting ko mi kita mi itu. Aku syuting ko mi dago ke anu. Namanya juga Marai Mato. Iya, Marai Mato le. Itu le betul. Tidak, na pakena kan tapisan. Na kuapa tu MM, ternyata Martinus Marewa, na kuami Marai Mato le. Ketahuan le. Ketahuan deh. Boleh M nanti, Pak. Iya. Apa dah? MM, na kuami Marai Mato le. Jadi moi na ben tinu sini bisa juta dau te. Kenapa? Aku anu meloko pas ku ko ini channel ni. Toraja is Na tambai ko MM, tama de na langsung tambah ni ko janda. Iyo. Ni ko janda. Ini dia ko janda. Betul di sana ko janda tanta. Oh. Iyo, laris pale tu ko janda. Iyo, na pore duka duda. Ai. Iya. Na pore duka ni anu jo. Janda na pore duka, no? Ini kue janda tu, Pak Tole. Oh, ala lampe de, mbe tu kue janda. Iyo. Na pore rai? Anu, laris tu kue janda. Iyo. Iya kata mi pasola kue duda jong, jadi anu, kembali bersatu. Den duka kesang kopi, anu, den duka kesang kue duda. Den duka de, na iya tu na pasitingon ni na jong. Na pasitingon na kue duda tu kue janda. Iyo. Nah. Ada kadu ka bang tu la naninna laku ina. Manas jago. Sorong gole itu mesa inas. Oh. Halo, Toner. Kalau pa kunda ka kue janda te, guys. Den paraka jong ini nanti. Tabu kutandai rasana den bersisi. Janda. Ya, oh iya, iya, janda te. Iya, bener, sang kalena suci to. Jadi itu nanu tama. Itu, na kua katantan ina, kue janda to, kue duda. Janda dan duda. Seperti marolan no. Oh, iti mo e, iti mo. Iti mo e. Ini spesial untuk MM. Weh. Terima kasih. Datang lah. Anu, datang tambahannya. Taruh situ saja, Bunda. Iya. Oh, si Ba, janda dan duda. Iya, terima kasih. Ternyata ini, guys, ya, kalau di daerah sini, namanya kue duda, ya. Iya. Tapi kalau daerah kami di sana, di Kota Rantelemo, namanya kue kakao. Oh, kakao. Iya. Tapi ini, yang ini memang kue sama, kue janda di sana juga namanya, iya. Tapi ini yang beda, namanya kakao. Tapi kalau di sini kue duda, ya. Kita coba, guys. Ini dari beras ketan, Di. Bagaimana? Enak? Goreng di apa, kan? Memang enak. Enak. Iya. Iya. Dia pakai gula yang manis ini, guys. Iya. Gula merah, Pak. Iya. Gula aren, ya. Jangan dibuka itu batunya, lari. Lari nanti tuh kalau di Sapa-sapa dulu penonton. Apa sih campur kue duda setelah kue janda? Iyo. Ini kue duda dipersatukan dengan kue janda. Sudah bertatapan. Ini sudah bersentuhan. Jangan dilepas ya, nanti terbang ya, jangan dilepas batunya ya. Anu, motor ena re, de mia, ta, satu mertu. Ya, duka menentukan lamai te pantolo le, na manasu. Aman. Misa-misa lagi di tamu ni namanya. Masih si bang itu mana mi kua? Mantap. Misi. Permisi. Misi. Iya, iya, iya. Jadi langsung live streaming menina. Ku bukan te. Iyo, betul ya, Pak. Biar satu isu tu. Isu mo. Baru pakai. Biasa na anu, itu anu utama pakai. Baru bile. Baru itu, baru taruh tadi. Iya to Sony 610 ku to. Ah, mane na baso Marcel. Beli, mau nak beli, Pak. Company kan D80 to? Ambil kemana begini, Pak? Tapi saya kiri saja ke depan, nah.